dieta tsa hao. Take off your sandals. Joshua o itukisetsa ho kena Jericho, empa pele ho moo o qala ka ho rapela sebakeng sa mosebetsi ona o Modimo mo fileng ona. Lebaka le etsang ke be le kutlwisiso ya hore o ne a rapela ke mantswe a temana 13 a emisa mahlo a tadima, a bona monna a eme mabapa le yena, a tshwere lerumo le tsomotsweng ka letsoho la hae. Se neng se etsa Joshua a emise mahlo ke hobane o ne a koboteditse hlooho pele. Ne ke mona moo ha emisa mahlo a kopanang le monna enwa ya seng a bile a tsomotse sabole, mme a eme ka pela hae. Ntho ya pele eo motho ka ipotsang yona ke hore ke mang monna enwa eo re sa bolellweng lebitso la hae. Ntho e nngwe eo ke tla rata re shebane le yona ke boitsebiso ba monna enwa le moo a tswang teng. Hangata ka setshwantsho se tjena se takwa ka hara Bebele, e ba re phakisa ho hopola hore ya hlahang ka mokgwa o tshwanang le ona ke lenyoloi fela le rometsweng ke morena ho tlisa molaetsa wa ona. Empa kgetlong lena ya emeng pela Joshua ke morena ka seqo sa hae se lenyoloi. Ya fihla nako momamedi wa tshebeletso eo le bophelong ba motho e mong le e mong eo Modimo o seng o sa romelletse ka motho, empa o itlisang ka seqo. Letshwao la pele leo re ka dumellanang hore ya emeng pela Joshua kapa eo Joshua a emeng pela hae ke morena ka seqo sa hae, ke hore manyoloi a ne sa dumele hore a kgumamelwe. Sena re se bona se etsahala ho tshenolo kgaolo ya 19:10 ha moapostola Paulos a hlolwa ke se emeng ka pela mahlo a hae, a ba re ya ba ke wela maotong a lona ho le kgumamela. Empa la re ho nna o se ke wa etsa ho hobane ke molekane wa hao wa tshebeletso le wa bana beno ba nang le bopaki ba Jesu. Kgumamela Modimo. Molaodi ena wa makgotla a Jehova ena o dumella Joshua ho mo kgumamela, mme o bua mantswe a tshwanang hantle le ao Modimo wa buileng ho Moshe pele mo fa taelo ka thomo ya hae ya pele dilemo tse 40 pele ho mona. Rola mekatatso ya hao hobane ngalo eo emeng ho yona ya halalela. Sena se tiisa hore eo Joshua a emeng pela hae ke Modimo ka sebele. A se kgetlo la pele monna wa sebopeo seo eo Bebele e sa re bolelleng lebitso la hae a itlhaisang ho ba Modimo o nang le ditaba le bona. E monyaneng a bitswa lenyoloi la morena o ile a itlhaisa ho Abrahama ka nako eo a batlang ho etsa morao wa hae Isaka sehlabelo. Ha gare a balehela Sara re boela re bona monna wa sebopeo sena
Abana ba Israele ba ema pila a raya mollo le mosi. O santsane a hlaela hape. Re mmone le ka nako eo Jakobo a iphumanang a le naheng Peniele ka yona. A ba petana le motho bosiu kaofela. A mo shia le naheng. A bona sehlahla se tukang ba se sa tjhe. Monna enwa o ne a le teng. Tsena ke dibopeo tse sa tshwaneng tseo Modimo o ileng wa itlhahisa ho batho ba ona ka tsona. Re lekile ho araba potso ya hore ebe monna enwa ke mang. Ntho e nngwe e re saletseng ke hore o ne a batlang ho Joshua. Modimo mona o kgothatsa Joshua pele a kena motseng wa Jericho. Se beha Modimo mona ke o tisetsa Joshua hore ke mosebetsi o ke ratang ho bona o entse. Minke ke ka o romela ntweng ena o le mong. Modimo mona o hopotsa Joshua hore le ha o ka bonahala seo mo romileng sona e le ntho e seng bonolo hore e ka etsahala, empa ona Modimo o ntse o bona e le bonolo hore e phethahale. The impossibility will be possible. Hobane Modimo ke yona o taolong ya dintho sebakeng sa ntwa eo a kenang ho yona. Modimo o tisetsa Joshua hore o keke wa mo tlohella, o keke wa mo lesella le mong. Le ha ntwa e ka ba thata jwang, o tla tsamaya le yena. Hoseng hona ha re le letsatsing la boraro ka hara selemo sena se setjha, mohlomong o ntse o bona dira tse o ntsheditseng marumo bophelong. O ferekane ha o tsebe selemo sena se o tshwaretse difeng. O keke wa re o rapela Modimo fihlela o lemoha hore yeo e emeng pela hae ka thapelo ke Modimo ka sebele. Mmedi wa tshebeletso ho fihlela sena se etsahala, tseba hore o tla bo rapella lefela. Re keke ra ba le kgokahano le Modimo ha fela ho fihlela re ikelellwa hore re eme pela ona Modimo. Ka dinako tse ding ha motho sheba maemo ao re leng hona, ha re ema pela Modimo mme re ra o rapela, e ba se o ipotsang sona ke hore be re elelletswe hore eo re emeng pela hae ke mang le hore rona re bo mang. Ke ka bo madimabe hore boholo ba rona re tla ho Modimo re ntse re rwetse, ha re elellwe ka mehla tlotla eo re filweng ho ema pela Modimo. Mme sena se keke sa etsahala ho fihlela re be re rola tseo re tlang ho Modimo re di rwetse. Boemo bao re lokelang ho bonka, the position we take. Ha ke bua ka boemo, ha ke bue ka boemo ba mmele hakalo, empa ka moo o elellwa hore o eme pela Modimo ho ka o fetolang ka teng. Temaneng ya 14 re bona ka moo Joshua a ikelellwang hore eo a emeng pela hae ke Modimo, mme sena se etsa a itihele fatshe ka sefahleho mme a rapele Modimo. Seo ke iputsitseng sona mona ke hore pele monna enwa a fihla ema pela Joshua, haeba Joshua o ne ntse a rapela
o ne a rapela mang ke ke ra ikotla difuba gore rona re a rapela o fihlela re ikelellwa eo re emeng pela hae ha re a rapela matsatsing ana thapelo e fetohile tlwaelo re etsa fela hobane lefatshe leo re phelang ho lona le dula le re bolella ka moo le rapelang ka teng mme le rona re batla lefatshe le re utlwe hore re a rapela seo re se lebalang ke hore re santsane re rwetse maotong ha re eme sebakeng sena seo re tsebang hantle hore kgalalelo ya sona e kae ke ka hoo ho leng bohlokwa hore ha re qala re re a rapela re ikelellwe hore re be re elellwe eo re emeng pela hae re re a rapela ke mang ha re ikokobetseng jwalo ka ha Joshua ile a ikoba hobane sebaka seo re emeng ho sona ke ngalo e halalelang potso eo re tobanang le yona selemong sena se setjha ke hore ebe re ema pela Modimo re le jwang letsatsi lena la boraro ka hara selemo sena se setjha na re ema re na le kutlwisiso ya eo re emeng pela hae na re a utlwisisa kgalalelo ya ngalo eo re emeng ho yona na re eme pela Modimo selemong sena se setjha re ntse re rwetse dieta tseo re tshetseng selemong se fetileng re di rwetse ka hara bophelo ebe re bontsha hlompho ha re eme pela Modimo kapa re nka e le nngwe ya mesebetsi eo re lokelang ho etsa letsatsi le letsatsi boemo ba rona ke bo jwang ha re ema pela Modimo selemong sena ebe ho na le batho ba santsane ba re bona re rwetse tseo ba re tsebileng ka tsona selemong se fetileng ebe ho ba re boneng kgetlo la pele selemong se setjha ba bone le ho utlwa tseo ba tlwaetseng ho di bona tseo ba tlwaetseng ho di utlwa ka melomo ya rona na lefatshe la 2021 le o tseba jwalo ka 2020 ile ya o tseba ho na le dintho tse ngata tseo re di rwetseng tse re sitisang ho ema pela Modimo ke wa ema pela Modimo momamedi wa tshebeletso ka thapelo o rwetse lehloyo o ke wa re wa rapela mme wa ema pela Modimo o ntse o etsa batho ba bang hampe ke wa ipitsa morapedi o ntse o bua batho ba bang hampe jwalo ka ha o ne o etsa selemong se fetileng rola ke wa tla ho Modimo sontaheng sena sa pele sa selemo o ntse o retse o senya batho ba bang mabitso o be o ipitsa hore wa rapela rola o sengona se ke wa tla ho Modimo wa ema pela ona ka thapelo o tseba hantle hore o na le batho le selemong sena se setjha ba o soka mo lokisa dintho le bona ba tsoha ebile ba robala ka meokgo wena o thutse o tlatsitse lerata ka thapelo o le mohalaledi ya fetang bahalaledi bohle dikereke di thubehile batho ba thulana ka dihlooho ka lebaka la leleme la hao rola mohlomong ha o soka o elellwa
hore mo o emeng teng o dula o pheta-pheta mantswe ana selemo le selemo, dula o kopa tshwarelo, dula o re bolella ka moo o fetohileng ka teng, empa seo e kang ha o se lemohe ke hore sebaka seo o buang tsena mme o tshepisa o eme ho sona ke nqalo e halalelang, mme bothata ke hore o tla sebakeng sena o ntse o rwetse. Ke ka hoo le ha o kare o tshepisitse dintho di dulang di sa fetohe hobane o hana ho rola motho eo re mmoneng a eme sebakeng sona sena selemong se fetileng ka yona nako ena re santsane re mmona hoseng hona moqabanyi, moqhekanyetsi, mohlaba pelo tsa batho, raleshano le mmaleshano, mamedi wa tshebeletso, ke ngongoreiswa ke batho bao re reng ke ba Kreste, ba halalelang, ba buang kgalalelo, ba tsamayang kgalalelo, ba reng ba apere kgalalelo, seaparo sa kereke, empa e re ha o kopana le bona matsatsi fela ka mora sontaha sena sa pele seo ka hara sona bohle re batlang ho ipona re le ba fetohileng, re be re phakisi ho bina sefela kapese ka matla, wena ka sebele tholela sebe ka mehla o nketse mohale, o be o dumele hore motho ena o inehetse, ha re ye ke dumetse thole morena thatso ntlhakodisise ke be motle le nna. Ha eba selemong sena ha re maemong a lokelang ho ema ka pela Modimo, ena ke nako ya hore o itukise mme o role, re tle re tsebe ho ba le tokelo ya ho ema pela Modimo re sa tshohe letho, ebile o re tshwanela ho etsa jwalo. Hangata ke sontaheng sena sa pele moo o subuhlellanang maotong a morena, hobane bohle re rata ho ipona re eme moo, mme re qala selemo re hatile mabalana le ha meao ya kereke e kwetswe kajeno fela ke tla ho wena jwalo ka Joshua Maoba ha itiela fatshe ka sefahleho pela ona. Modimo ntumelle nke ke o botse le nna na o rotse hobane eo qalang selemo o eme pela tirong ya hae. Ke Modimo o phelang, ke Modimo o makatsang, El Shaddai Rabo sa feleng, El Shaddai morena wa kgotso, ke Raboni Modimo na le rona, ke Emmanuele. Sena ke seo re tlamehang ho ikgopotsa sona ka hara selemo sena sohle ha re fumantshwa monyetla wa ho kobotetsa hlooho mme re ema pela Modimo. Ena ke pelo ya boikokobetso e tletseng boinyatso, e tletseng ho itemoha ka moo re senang tokelo ya ho ema pela ona, ha fela re ntse re rwetse diata tsa lefatshe lena tsa boikgohomoso,
sena re sisa mo ke ratang re shebe ka mo Joshua a rabelang taelo e mo isang go simolla ntwa yeo a tla kena ho yona bophelong. Momamedi wa tshebeletso ho na le dintwa tseo re di lwanang e se tsa rona, re be re nahane gore tseo re di apereng di loketse dintwa tseo re kenang ho tsona. Ho na le dintwa momamedi wa tshebeletso tseo re qalang selemo ka tsona ka mohopolo wa hore di tla re thusa ho lwana dintwa. Ati tsona dintho tsena ke tsona tse tlo re sitisa ho lwana dintwa tsa bophelo. Ho na le mantswe thabeng ya Sinai a buang ke Moshe, mme o bonahala eka ya neng a bua mantswe a ho Moshe e santle le yena ya emeng pela Joshua hoseng ho Moshe e ne e le ho mo kgothatsa ho lokolla bana ba Israele bokgobeng ba Egepeta, mme a ba tlise lefatsheng la Pallo. Ha ketsahalo ena ya bobedi a ne a kgothatsa Joshua ho phetha mosebetsi wa ho ntsha bao e leng kgale ba ipeile lefatsheng leo e seng la bona, e le hore ba le abetsweng ba kene ho lona. God is going to evict certain people ka hara bophelo ba hao. They don't belong there. God is going to come down into your life and evict the enemies. Tsao e leng kgale di o hlopha. Re qala selemo tjena le wena jwalo ka Joshua, Modimo ya mapela hao wa o kgothatsa hore o kene sebakeng se ka hara 2021 o sena tshabo. Empa se o lokelang ho se etsa, rola tseo tlileng o di rwetse 2020. Sena ke se o lokelang ho se etsa to qualify ho kena ka hara 2021. O keke wa etella batho pele mme wa ka ntate wa ka, haholo ha o laetswe ke morena empa o ntse o rwetse. Mosebetsi wa moetapele ke ho rusa batho tseo ba di rwetseng, e seng ho ba rwesa tseo lefatshe le ba rwesileng tsona. Ke ka hoo ho sa tlo ba bonolo jwalo ka moetapele ho rudisa bao ba etelletseng pele ha wena o ntse o rwetse. Ha o qala selemo sena tseo ba di rwetseng ba ruse tsona ka dipuo tsa hao, ka metsamao ya hao, ba ruse tsona ka mesebetsi ya hao. Mme wa ka le ntate wa ka, wena yo jwalo ka Joshua wa kajeno o fuweng boikarabelo ba ho etella pele ka hara 2021. Ebe o rotse tseo tlileng ka tsona selemong se fetileng, meharo, bobodu, ho ipatlela matla, ho se hlomphe bao ba etelletseng, ho ikakatsa, ho se fihlellwe jwalo ka moetapele. Tsena ke dieta tse mmalwa tseo baetapele ba matsatsing ana ba di rwetseng. Bothata momamedi wa tshebeletso ka dieta tsena, mohla maqhwele a tsona a fasolohang stadium a tsona, rola haeba o ntse o rwetse. Bona batho bana bao neng o bona e se letho ka hara bophelo ba hao.
bautsietse bauphamise o tlotse maratswana go sana o ba hatikele o ba bitse dikatana rola ha e ba selemong sena modimo santsane a o file monyetlanyana le sebakanyana sena sa o etella pele le ha o ntse o diretse tsa 2020 sontaheng sa pele sa 2021 modimo o re ke re ho wena rola dieta tsa hao maotong a hao gobane selemo sena se ke sa tshwana le tse ding etswe ka ho utlwa le ho mamela molaetsa wa hoseng ona ho bolela fela hore ngalo eo emeng ho yona ke e kgethehileng ha e ba re eme mona nna le wena mme re bone tjhabo ya letsatsi lena ya selemo sena ka mohau wa morena ena ke nako ya hore o etse boitekolo bo ka hare introspection ya bophelo mme ha eba o ntse o retse ntumelle o tla ho wena letsatsing lena leo qala selemo ka lona sontaheng sena sa pele ke o kgothaletse le wena hore ngwaneso di role tsena tse hlophileng batho ka baka la bophelo ba hao di role tsena tse ntseng batho ba o katohe ka tsela eo o itshwereng ka yona e re le wena ke ema sefapanong ka tshepo e tiileng rola dieta tsa hao take off your sandals hobane ngalo eo e meng eo ya halalela modimo maobane modimo ka jeno modimo ka osana ha e dule e le morena le ka hara bophelo ba hao ka Kreste morena amen a mohau wa morena Jesu lerato la modimo le kopano ya moya o halalelang di ke di be le lona bohle amen.
Hallelujah.